Konuşmuyoruz. Şşt. Daha konuşmasana. Şimdi Milli Piyango'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Milli Piyango. Milli Piyango'daki şans oyunlarından bahsedeceğiz. Şans oyunlarının önce tabi kurallarını öğrenmemiz gerekiyor değil mi? Milli Piyango'yu yapabilmemiz için. Ben şurada formumuzu ikisini de Milli Piyango yapayım. Teksini yaptım zaten. Şimdi burada şans oyunlarında Milli Piyango var, 10 numara. Şans topu var, süper loto ve sayısal loto var. Hemen kazan dediği o kazı kazan olsa gerek. Şimdi biz 2, 4, 5 tanesini ne yapacağız arkadaşlar? Yazacağız. Dinliyor muyuz? Dinliyor musunuz daha doğrusu? He? Evet, ilk önce arkadaşlar şimdi Milli Piyango'dan bahsedelim. Milli Piyango dediğimiz zaman arkadaşlar bakın burada bir Milli Piyango bileti var. Toplamda kaç hane varmış arkadaşlar Milli Piyango biletinde? 2, 4, 6, 7 hane varmış. Yani 7 hanede her bir hanesinde birer rakam bulunan ne arkadaşlar? Rastgele sayılardan oluşuyor değil mi Milli Piyango bileti? Bunun için Milli Piyango bileti öncelikle Milli Piyango bileti oluşturalım. Bunun için de arkadaşlar bir tane buton, atıyorum. Bir tane text box atayım. Bunları da arkadaşlar şimdi şuraya sayılar diyelim. Bu sefer text box yapacağız ya. Numaralar diyelim. BTN sayı üret diyelim. Numara üretme desek. Hı? Fark etmez. Neyi değiştirdim ben? Niye değişmedi bunun adı? Değişmiş. Şimdi numara üret dediğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? 7 tane ne üreteceğiz? Rakam üreteceğiz değil mi? Rastgele. Bunun için bir tane random sınıfı sıfırda oluyor ya. Yok. 2 haneli olmuyor değil mi? 10-11. Oluyor mu? Olmuyor tabii ki. Rakam oluyor yani. Her birisinde birer rakam olması gerekiyor. Bunun için de bir tane döngü oluşturuyoruz. For int i eşittir sıfırdan i küçüktür 7 oluncaya kadar i artı arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Sayılarımızı textbox mı? Adını değiştirmemişiz. Textbox'ın adını değiştirelim sonra. Text artı eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Artı eşittir
aralarına birer boşluk bıraksın aynı zamanda değil mi? R nokta next. Ne yapacağız? 0 ile 9 arasında. 9 da dahil olacak değil mi? O zaman 0 ile ne yazıyoruz buraya? 10 arasında yazıyoruz. 0 ile 10 yazıyoruz ki arkadaşlar 0 ile 9 arasında bir ne yapsın? Bir rakam üretsin. Şuraya da sonrasında da ne yapıyorum? Bir boşluk bırakıyorum. Tabii ki önce textbox 1'in textini önce ne yapayım arkadaşlar? Şurada sıfırlayayım. Diğer türlü her artıya bastığımda ne yapar arkadaşlar? Ürete bastığımda yeni sayı üretmek yerine üstüne ne yapar arkadaşlar? Yazar. Burada bakın her seferinde yeni sayılar ne yapıyor? Üretiyor. Rakamlar burada bir farklı, yani aynı rakamlar olabilir mi? Olabilir değil mi? Milli piyango biletlerinde aynı rakamlar olabiliyor. Yok hocam olmuyor diye biliyorum. Aynı rakam olabilir. Çeyrek biletlerde 3 3 6 6 6 olmuyor mu? Yani bir biletin üzerinde aynı rakamlar olabiliyor. Milli piyango böyleydi arkadaşlar. Milli piyangoyu oluşturmak basit. Başka neler vardı? Milli piyangodan başka. Bunların hepsini için arkadaşlar yapalım. 10 numara şans topu, süper loto, sayısal loto. Burada hangisini oluşturacağımızı belirlemek için arkadaşlar birer tane ne kullanalım? Radyo buton kullanalım. Daha önce radyo buton kullanmış mıydık? Evet. Radyo buton kullanalım arkadaşlar. Hem radyo buton kullanma özelliğimizde. Toplam kaç tane milli piyango? 5 tane değil mi toplamda? Milli piyango 10 numara sayısal loto, süper loto, şans topu. Şuradan önce milli piyangoyu yapalım. RBTN milli piyango diyoruz. Şuraya da bu dedim. Sonra şu ne olsun? 10 numara 10 numara. Şimdi değiştireyim de sonra bir şey yapsam. 10 numara sayısal loto. Süper loto. Bu da ne olsun arkadaşlar? Şans topu. Şans topu diyoruz. Bunların adlarını değiştireyim. RBTN şans topu diyoruz. RBTN süper loto diyoruz. Şuraya da RBTN sayısal loto diyoruz. Adını değiştirmiş miydik? Bu da RBTN 10 numara. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada kocaman bir numara üretimimiz var. Buna bastığımızda ne zaman bunu üretecek arkadaşlar? Şöyle yapalım. If rbtn milli piyango nokta checked. Yani işaretleme özelliği neydi radyo butonun? Checked özelliği değil mi? Milli piyango check edilmişse arkadaşlar eşit true ise. Eşit true yazmamıza gerek yok aslında ama sizler daha rahat anlayın diye böyle yaptık. İlkini böyle yapalım, diğerlerini böyle yapmayalım arkadaşlar. Radyo butonu checked özelliği true ise arkadaşlar ne yapacağız? Milli piyango seçildi. Milli piyango sayılarını üreteceğiz. Else if milli piyango seçili değilse de ne seçiliyse RBTN 10 numara nokta checked özelliği işaretliyse arkadaşlar. Checked özelliği işaretliyse o zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki 10 numara ile ilgili ne yap? Sayılarımızı üret. Şimdi 10 numarada arkadaşlar kural neymiş? 10 numara kuralına bakalım. 10 numarada ne diyor? 1 ile 80 arasındaki numaralardan çekilişle belirlenecek 22 adet numara diyor arkadaşlar. Şimdi burada 22 adet numara ama 22 adet yani 1 ile 80 arasında 22 farklı numara olması lazım. Yani bir üretilen numara bir daha ne olmaması lazım arkadaşlar? Üretilmemesi gerekiyor değil mi? Bunun için farklı numara üretmeyi daha önce yapmıştık zaten arkadaşlar. Burada bir tane array list tanımlayalım şurada. Şurada bir tane array list tanımlayalım. Array dışarıda tanımlayayım da array list. Niçin kullanıyorduk array listi?
sayılar eşittir. Bir üretilen sayıyı tekrar üretmemek için arkadaşlar array list kullanıyorduk. Şuradan system collections'ı eklememiz gerekiyor. Burada da arkadaşlar diyoruz ki do while bir de int üretilen sayı diyorum arkadaşlar. Bir tane değişken tanımladım. Fark etmez. Kullanacağız zaten şimdi. Do while ile yapıyorduk değil mi? Do while diyorum. Şimdi burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Üretilen sayı eşittir r.next. Next olacak. r.next 0 değil 1 ile 80 arasında değil mi? 1 ile 80 arasında mı? Evet. 1 ile 80 diyorsa 1 ile ne üzeri arasında? 1 ile ne yazacağız? 81 yazacağız değil mi? Şimdi üretilen sayı daha önce üretilmiş mi? Aynı sayıyı tekrar üretmemek için arkadaşlar ne yaptık? İşte array list oluşturduk. Ne yapacağız arkadaşlar? Sayılar nokta contains diyeceğiz arkadaşlar. Sayıların içerisinde yani daha önce ürettiğimiz sayıların içerisinde bu üretilen sayı var mı diye bakıyoruz. Yoksa olduğu sürece tekrar ne yapacak? Aynı sayı üretmeye devam edecek. Yoksa arkadaşlar aşağıya inecek. Yani sayılara ne yapacak? Ekleyecek arkadaşlar. Diyeceğiz. Üretilen sayı dediğimiz zaman arkadaşlar bu sayıyı ne yapmış olacağız? Üretmiş olacağız. Aynı zamanda textbox şu textbox'ın adını da değiştirmemişiz. Şunu değiştireyim hemen. Şurada tx numaralar diyelim. Tx numaralar nokta text diyorum arkadaşlar. Eşittir. Şöyle yapalım. Boşluk olsun. Sonrasında koyalım. Artı eşittir hatta. Artı eşittir diyoruz. Üretilen sayı artı diyorum. Şimdi bakın. Milli Piyango'yu seçtik. Milli Piyango sayıları 10 numarayı seçtik arkadaşlar. Ne yaptı lan bu? Milli Piyango'da 22 tane sayı üretmeyi. Evet 22 tane sayı ürettik. Bir tane sayı ürettik. Yani 10 numarada bir tane sayı ürettik. Niye bir tane sayı ürettik? Bunu ne yapmamız lazım? For'la 22 tane yapmamız gerekiyor. Şurada for int i eşittir 0'dan i küçük 22 oluncaya kadar fark etmez. I artı 0'dan 22'ye kadar eşittir koymadık. 22 oluncaya kadar 22 tane sayıyı ne yapacak arkadaşlar? Bunu üretecek. Şimdi bakıyoruz. 10 numara dediğimizde arkadaşlar bize ne yaptı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20 şuydu. 20 şu. 21, 22 tane ne yapmış? Sayı üretmiş. Biraz daha açarsak göreceğiz ki sığdığını. Evet. 10 numara diyoruz arkadaşlar ve 10 numara sayılarını ne yapıyoruz görüyoruz. Ama burada sayılarımız nasıl arkadaşlar? Sıralı mı? Değil mi? Sırasız yazılmış sayılarımız. O yüzden bunu sıralı hale getirmek için arkadaşlar bunu sıralı hale getirmek için şurada yazdırmayacağım da ekrana. Nerede yazdıracağım arkadaşlar? Diyeceğim ki şurada for döngüsünde sayıları ürettikten sonra diyeceğim ki sayılar nokta sort. Ne yap? Sort et. Sırala yani diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burada bir for döngüsüyle yazdıracağım artık. For int i eşittir 0'dan i küçük 22 olduğu sürece i artı diyeceğim ve sayılar i'yi yazdıracağım ekrana. Ekrana dediğimiz şunu yani. Şuraya. Üretilen sayı yerine sayılar diyeceğiz ve no diyeceğiz. Buradaki nokta virgülü sileceğiz. 10 numara dedik. Sayıyı üret dedik arkadaşlar. Ne yaptı? Bize 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 ne yaptı arkadaşlar? 22 tane sayıyı
üretmiş oldu. 22 tane farklı sayı ve sıralanmış halde gördüğünüz gibi. Efendim? Pazartesi hemen oynayalım. Pazartesi hemen oynayın. Sayısal lotoyu şimdi yapalım arkadaşlar. Sayısal lotonun kuralı neymiş? Sayısal lotonun kuralı. Pardon, süper loto yapılır. Sayısal loto. Sayısal lotoda arkadaşlar 1 ile 49 arasında 6 tane ne yapılıyormuş? Sayı üretiliyormuş değil mi? 6 tane benzersiz sayı üretiliyormuş. Burada da arkadaşlar sayısal loto içinde şuradaki 22 tane için yaptığımız her şeyi ne yapacağız? Aslında 6 tanesi için yapacağız. Yani şunu tekrar ben kopyalayayım. Tekrar yazmayayım aynı şeyi. Else RBTN 10 numara değil de RBTN sayısal loto check edilmişse 8 tane 6 tane sayı üreteceğiz. Ve 1 ile 49 arasında olduğu için 50 yazacağız arkadaşlar. Yine burada da 6 tane sayımızı listeleyecek. Bu kadar basit. Sayısal lotoyu seçtik. Bir de 1-49 arasında 6 tane sayı ne yaptı? Gösterdi. Şimdi süper loto, bu da sayısal lotonun çok benzeri. Yine 6 tane rakam var ama bu sefer rakamlar nereden seçiliyormuş? 1 ile 54 arasında seçiliyormuş. Yani şunu yine kopyalayayım arkadaşlar. Süper loto. Diyoruz. Yine 6 sayı üreteceğiz. Sadece burası ne olacak arkadaşlar? 54 dediği için 55 1 ile 55 arasında üreteceğiz diyoruz. Ve süper lotoyu seçtiğimizde bakın 1 ile 54 arasında bize ne yapıyor arkadaşlar? Sayılar üretiyor. Şans topu. Bunun sonunda bir de artı bir var. Evet, şans topunda arkadaşlar 5 tane sayı üreteceğiz. Bir de artı birini var arkadaşlar. Bakın 5 sayıyı 1 ile 34 arasında seçecekmişiz. O artı birini ise nereden seçecekmişiz? 1 ile 14 arasından seçecekmişiz arkadaşlar. Yani şunu yine aynısını kopyalıyorum o zaman. Diyorum ki şans topu check edilmişse toplam yine 5 tane sayı üretsin. Benzersiz 5 sayı üretecek. 1 ile 34 dediği için 35 arasında. Sonra arkadaşlar o 5 sayıyı ekrana yazdıracağız. Sonra en sonunda da arkadaşlar diyeceğiz ki tx numaralar nokta text artı eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Zaten şurada bir boşluk vardı, artı diyeceğiz. R nokta next diyeceğiz arkadaşlar. 1 ile 14 arasında mıydı? O zaman 15 yazacağız. 1 ile 15 arasında da bir şans topu numarası üretmiş olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da şans topu ile ilgili ne yapmış olduk arkadaşlar? Sayılarımızı üretmiş olduk. Milli Piyango'muzda bu kadar olmuş oldu. Buraya kadar var mı anlamadığınızı sormak istediğiniz bir soru? Yok. Evet.